Le front nimbé des purs rayons de la fierté, le torse débordant de la sève féconde, qui gonfle les rameaux de l'arbre liberté, 100 ans au Canada, la France avait lutté. Pour peupler de ses fils le sol de tout un monde, 100 ans bretons, normands, picards et saintongeais avaient maître nouveau d'une nouvelle terre, poursuivi noblement d'audacieux projets. Et vaincus sur les eaux, dans les champs, les forêts, la vieille barbarie et la vieille Angleterre. Mais les âpres soldats d'Albion, plus nombreux, menaçaient d'écraser ces gagneurs de bataille, les agresseurs déjà triomphaient, car nos preux, à travers l'océan farouche et ténébreux, vainement imploraient des renforts de Versailles. Louis XV était sourd à leur appel navrant. Cependant, l'odieux et funeste monarque, honteux d'abandonner le Canada mourant, dépêcha vers les bords lointains du Saint-Laurent un guerrier midi qu'eût exalté Plutarque. Et Montcalm traversa l'Atlantique écumeux, le paladin, épris des héros de Corneille, fidèle au souverain, fier d'ancêtres fameux, dès sa jeunesse, avait, intrépide comme eux, accompli des exploits dont l'esprit s'émerveille. Fougueux comme Kléber, humble comme Marceau, fascinant ses soldats, cet homme de génie, chez qui toute infortune éveillait un écho, pouvait, malgré l'échec du brave Dieskau, dans un tragique effort, sauver la colonie. Et dans la paix des bois, il captive le cœur. Des farouches Indiens, il noue une alliance, capable d'endiguer le flot spoliateur. Tous les bras sont tendus vers le libérateur, qui promet le salut de la Nouvelle-France. Et confiant, guidé par l'astre du destin, il attaque deux forts. Il bat Mercer est mort. Il fait main prisonnier un opulent butin. Chouagan et William Henry diront sans fin les prodigues que s'est enfanté la bravoure. Abercrombie, l'audace au front, l'épée au clair, sur Carillon cerné bientôt se précipite. Jamais le fier Montcalm n'a paru aussi fier. 6 heures, il affronte un ouragan de fer. Et le soir, les couleurs anglaises sont en fuite. Un long tédum fait répéter aux échos que par les francs dieux frappe encore pour l'histoire. Et l'ange du pays vient baiser nos drapeaux et couvrir de lauriers plus brillants et plus beaux. Nos preux ivres de joie et tous chargés de gloire.